إلى خدد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح أزواجه وذريته وأصحابه التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح أنبياء المرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين وإلى روح مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وإلى روح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail alam tara innallaha yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wat tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika arhamar rahimin. Yang saya hormati saudara pengungsi, Ustaz Abadi, Datuk-datuk, datin-datin, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah pada pagi ini Allah kurniakan kita semua satu kesempatan, sebaik-baik kesempatan, iaitu hadir dalam majlis ilmu, yang mana kita semua maklum majlis ilmu adalah antara majlis yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tadi telah diberitahu saya akan bercakap mengenai konsep bismillah dan billah. Perkara yang pertama yang perlu kita ketahui, amalan yang mula-mula disyariatkan oleh Allah ialah amalan bismillah. Dengan turunnya 5 ayat daripada suratul Alaq disampaikan oleh Jibril kepada Nabi kita Muhammad SAW. Ketika itu Nabi kita sedang bertahanus di Gua Hira. Jibril sendiri yang menyampaikan, Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Kita temui ayat pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kita temui huruf ba dihubungkan dengan ismi rabbika. Itulah bismillah. Amalan bismillah inilah yang mula-mula diajarkan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi oleh kerana masa yang singkat ini, saya akan terangkan secara ringkas, tapi tuan-tuan boleh faham.
Semua kita membaca bismillah, sejak kecil-kecil sampai ketua ini, sampai umur kita pada hari ini. Semua kita membaca bismillah. Lebih-lebih lagi apabila kita ingat sabda Rasulullah SAW, kullu amrin dibalin la yabda'u bi bismillah fahuwa aqta'u. Tiap-tiap perkara yang baik tidak dimulakan dengan bismillah, maka perkara yang baik itu terputus daripada rahmat Allah. Maka kerana itu kita sentiasa baca bismillah bila melakukan suatu kerja yang baik. Tapi kita perlu memahami apakah sebenarnya bismillah ini. Konsep bismillah. Apa yang dikehendaki dengan bismillah itu bukanlah hanya disebut saja bismillah ataupun lengkapnya bismillahirrahmanirrahim. Itu sebutannya, tapi hakikat bismillah itu, kalau kita mahu gambaran yang jelas di konsep bismillah dan kemudian diikuti dengan billah, kita boleh gunakan hadis Nabi tentang ihsan. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Kalau seorang mukmin sampai kepada hakikat bismillah, maka orang mukmin itu akan diletakkan oleh Allah dalam satu pengalaman rohani yang sangat hebat, seolah-olah nampak Allah. Selagi seseorang mukmin tidak dikurniakan oleh Allah pengalaman rohani seolah-olah melihat Allah, berarti mukmin tersebut belum sampai kepada hakikat bismillah. Ini ringkasnya. Jadi bismillah itu, konsep bismillah itu, kalau kita nak faham, terkandung dalam hadis Nabi, an ta'budallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tadi saya dah terangkan, kalau kita nak dapat kepahaman yang sebenar dan tepat konsep bismillah itu, hakikat bismillah itu, hanya kita akan dapat mencapai hakikat bismillah itu apabila kita dikurniakan oleh Allah pengalaman rohani kita, seolah-olah ketika itu kita melihat Allah. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Bila kita diletakkan oleh Allah dengan rahmatnya dalam rohani kita dalam keadaan seolah-olah melihat Allah, berarti ketika itulah kita disampaikan oleh Allah kepada hakikat bismillah. Jadi cuba kita ingatkan dalam sejarah hidup kita selama ini, pernah ke tidak kita dikurniakan oleh Allah pengalaman seperti itu, seperti yang Rasulullah sebut? Kalau jawapannya tidak pernah, berarti kita belum sampai ke peringkat bismillah. Tapi bacaannya sudah biasa, setiap pagi, setiap petang, setiap masa. Jadi kerana itulah ramai atau majoriti orang-orang Islam ni jauh lagi daripada bismillah. Jauh lagi daripada bismillah. Walaupun bismillah itu begitu lancar disebut oleh lidah kita, diingat oleh ingatan kita, namun kita semua masih jauh daripada hakikat bismillah.
Kalau kita sudah sampai pada hakikat bismillah dengan rahmat Allah, kita berpengalaman seolah-olah melihat Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan tingkatkan lagi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yaitu di hujung hadis itu Nabi menyebutkan, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Pengalaman seolah-olah melihat Allah tadi akan berakhir. Sebab itu Rasulullah menegaskan, fa in lam takun tarahu, sekiranya anda tidak lagi seolah-olah melihat Allah, fa innahu yaraka, maka anda akan terasa Allah sentiasa memantau diri anda, Allah sentiasa beserta dengan diri anda, Allah sentiasa hampir dengan diri anda. Seperti mana yang Allah sebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah sentiasa beserta kamu di manapun kamu berada. Inilah billah. Bila kita berada tingkat yang kedua, menurut hadis tadi, fa in lam takun tarau fa innahu yaraka, ketika itulah kita diletakkan oleh Allah dalam hakikat billah. Daripada bismillah sampailah ke tingkat billah. Maka bila kedua-dua tingkat ini kita sudah lalui dengan kurnia Allah, maka sempurnalah kita menjadi seorang mukmin. Menjadi seorang mukmin sebaik-baik mukmin, seperti yang Allah sebut dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bahkan hakikat yang sebenar, apabila seseorang itu benar-benar menyerahkan diri lahir dan batin menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah, bahawa muhsinun, pada halnya ia seorang yang muhsin. Seorang muhsin ini ialah seorang yang sampai ke tingkat tadi, bismillah, kemudian kepada billah, ketika ihsan, maka segala kebaikannya disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Falahu ajruhu inda rabbih. Segala kebaikan pahala semasa hidupnya disimpan oleh Allah sebagai satu penghormatan, tidak seperti orang lain, disimpan oleh malaikat. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada rasa apa juga yang menakutkan, dan sentiasa tidak berduka cita. Artinya penuh bahagia. Hidup orang ini penuh bahagia. Karena kebahagiaan manusia itu sebenarnya kebahagiaan hati dengan Allah. Karena hati diciptakan oleh Allah untuk Allah. Jadi apabila hati itu benar-benar telah melalui bismillah, diletakkan oleh Allah dalam billah, maka hati itu akan bahagia. Karena hati sentiasa memandang Allah Subhanahu wa taala. Di dunia ini secara musyahadah, di akhirat nanti memandang Allah dengan mata kepala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu secara ringkas konsep bismillah kemudian billah. Kalau kita nak pahami seterusnya, kita gunakan soalan, macam mana kita nak sampai kepada bismillah? Macam mana kita nak sampai ke tingkat bismillah? Caranya tidak ada lain. Hendaklah kita sebut Ismu Dzatil Aliyah, Allah, Allah, Allah. Tidak ada cara lain. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala perintah kita banyak dalam banyak ayat. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berzikrullah sebanyak-banyaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Sebutlah nama Tuhanmu Allah sepanjang siang dan malam. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah dengan cara berpaling daripada segala makhluk. Tumpukan perhatian kamu kepada Allah semata-mata. Tabtil kepada Allah semata-mata. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu, dalam keadaan hati kamu tadarru' kepada Allah, takut kepada Allah tanpa ada suara sepanjang siang dan malam. Dan janganlah kamu berhati ghaflah, lalai. Sebab itulah tuan-tuan, Rasulullah, hidup Rasulullah, rahsia utama zahir dan batin Rasulullah itu ialah sentiasa ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana itu kalau kita mahu dapat asuhan atau uswah hasanah daripada Rasulullah, kita diberi syarat supaya kita ingat Allah. Rasulullah SAW bersabda, Inna ainaya tanamani wa la yanamu qalbi. Sesungguhnya kedua mataku menidurkan aku, tapi hatiku tak tidur. Maksud hati Nabi tak tidur, masa Nabi tidur, hati Nabi secara otomatik terus mengingati Allah SWT. Allah, Allah, Allah. Dan Sayyidatina Aisyah pernah ditanya oleh para sahabat, oleh setengah sahabat sesudah kewafatan Rasulullah SAW, di mana sahabat bertanya, ya Aisyah, bagaimana Rasulullah mengingati Allah? Maka Aisyah menjawab dengan katanya, wa kana Rasulullah SAW yadhkuru rabbahu kulla akhyanihi. Adalah Rasulullah SAW itu mengingati Tuhannya Allah sepanjang masanya, siang dan malam. Dan kerana itulah maka Rasulullah ajar sahabat supaya berzikir seperti beliau, mengingati Allah sepanjang malam, sepanjang siang dan malam. Bismillahirrahmanirrahim. Yadhkuruna rabbahu bil ghudwi wal asal yuriduna wajha. Ini disebut 2 kali dalam Quran, mengisahkan macam mana sahabat itu mengingati Allah. Yadhkuruna rabbahu bil ghadati wal asiyyi yuriduna wajha. Mereka itu sentiasa menyebut dan mengingati nama Tuhan mereka Allah sepanjang siang dan malam yang mereka mau Allah. Antaranya disebut oleh Allah dalam ayat 28 surah Al-Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Cukup jelas. Para sahabat, sama ada di masa Mekah, zaman Mekah maupun selepas hijrah, para sahabat siang dan malam mengingati Tuhannya Allah. Yang mereka mau Allah. Sebab itulah para angkatan sahabat ni begitu hebat. Kerana betul-betul dalam konteks mengingati Allah, zikrullah mereka lakukan seperti yang Rasulullah lakukan. Mereka lakukan seperti yang Rasulullah ajar. Jadi untuk sampai kepada bismillah, jalannya tidak ada lain, mesti menyebut Allah, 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 Allah. Sama ada di lidah, apatah lagi di dalam hati, terus menerus, sehingga kalimah Allah tadi memenuhi ruang. Pertama, ruang rohani kita dan ruang jasmani kita, dan nanti akan terasa seluruh makhluk
seluruh alam semesta ini kita rasa menyebut Allah, Allah seperti yang kita sebut dalam hati, yang tersebut dalam jasmani kita. Kerana itulah Allah SWT berfirman dalam ayat 41 tak salah saya, surah An-Nur, Bismillahirrahmanirrahim, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard wat tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alun. Mengapakah kamu tidak sedar? Sedarlah kamu, wahai manusia, wahai orang-orang yang beriman. Sesungguhnya semua makhluk di langit dan di bumi, termasuklah burung yang berterbangan di angkasa, sentiasa bertasbih kepada Allah. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Tiap-tiap makhluk itu tahu masing-masing solatnya dan tasbihnya. Wallahu alimun bima yaf'alun. Allah Maha mengetahui apa yang mereka lakukan. Tentu kita pernah dengar qasidah dari Duk Ikim Salu. Antara relik qasidah itu, astaghfirullah mimma siwa Allah wa kullu syai'in yaqulu Allah. Ya Allah, ampunkanlah aku, ampunkanlah ya Allah aku, kalau di dalam hati aku ini ada menyebut yang lain daripada Allah, ada ingat yang lain daripada Allah, aku malu ya Allah. Engkau Maha mengetahui ya Allah. Wa kullu syai'in yaqulu Allah. Tiap-tiap sesuatu itu semua menyebut Allah, Allah. Aku bimbang kalau hati aku ni tak sebut Allah, Allah. Ampunkanlah aku ya Allah. Kita selalu dengar qasidah ni, sedapnya saja tumpukan perhatian kita. Wa kullu syai'in yaqulu Allah. Jadi kalau kita berzikir Allah, Allah dalam hati ke lidah, sehingga kita terasa seperti yang disebut dalam qasidah tadi, wa kullu syai'in yaqulu Allah, insya-Allah kita telah diletakkan oleh Allah dalam hakikat bismillah. Mungkin kita menyebut seorang-seorang di rumah, di bilik, dalam kereta Allah, Allah. Tapi hakikatnya tuan-tuan, seluruh makhluk, termasuklah habuk-habuk yang berterbangan, semua menyebut Allah, Allah, Allah. Kalau kita diletakkan oleh Allah dalam hakikat ini, terasa begitu, barulah kita disampaikan oleh Allah pada hakikat bismillah. Kita diingatkan oleh Rasulullah dengan sabdanya, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillah, dengan nama Allah, dengan bismillah. Alladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Apa saja kalau kita ini dengan beserta dengan nama Allah, ma'a ismihi, apa saja tidak boleh membinasakan kita. Sebab itu ada setengah ahli hadis menjelaskan, kalau kita baca pagi-pagi 3 kali, petang-petang 3 kali, insya-Allah kita tidak dapat satu-satu balak secara mendadak, secara tiba-tiba. Antara yang mengamalkan amalan ini ialah Syekh Qurtubi, seorang ahli hadis. Dia kata tak pernah dia dapat kesusahan secara mendadak. Tapi satu hari dia tak baca ketika dia berada di Madinah. Hari itu dia terlupa tak baca, padahal setiap hari dia baca. Hari itu dia kena sengat kala jengking, baru dia teringat, oh hari ini aku tak baca. Tapi ini satu pahaman
tentang bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Menurut pahaman orang-orang sufi, ya, bismillah itu konsepnya seperti tadi. Kalau seorang mukmin itu, ya, diletakkan oleh Allah dalam keadaan bismillah, yang hakikatnya telah saya sebutkan tadi, seluruh ruang rohani dan jasmani itu tertulis dengan kalimah Allah, Allah, dan dirasakan seluruh makhluk juga menyebut Allah, Allah. Maka ketika itulah orang tersebut tidak akan dapat dibinasakan, tidak apa saja tidak boleh mendarat terhadap dirinya. Sehingga kalau dia mati sekalipun pada ketika itu, insya-Allah, ya, mayatnya tidak akan menjadi seperti mayat orang biasa. Tentu tuan-tuan, awal tahun 2018 ke pertengahan tahun 2018 saya tengok di YouTube seorang pemuda yang meninggal dunia ketika dia sujud. Tentu ketika sujud itu menyebut Allah. Meninggal dunia ketika sujud di mana? Di Jakarta, salah seorang murid kepada Abah Anum, ikut tarekat Qadiriyah. Dia meninggal dunia pada tahun 2011 ke 2007. Pada tahun 2018, apa itu, pekuburan di pemuda ini dilakukan penggalian untuk satu tujuan. Didapati mayat pemuda ini tidak hancur, macam dia hidup. Ini tentunya karena kesan daripada sebutan Allah, Allah. Sebab Rasulullah SAW menyebutnya, bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Dan memang ada ayat yang menyokong kebenaran ini, kebenaran maksud hadis ini, yaitu ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan masaniyah taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Allah menurunkan sebaik-baik perkataan, yaitu kitab Quran. Ayat-ayatnya kadang-kadang mutasyabih, kadang-kadang berulang, menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada Allah ketika mendengar bacaan Quran itu. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Kemudian seluruh anggota jadi lembut, jadi stabil. Hati juga jadi lembut, jadi stabil ketika mengingati sifat-sifat jamalullah, sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Biasanya mayat orang yang meninggal dunia ketika berada dalam keadaan bismillah, mayatnya jadi lembut, tidak seperti orang biasa. Pakar-pakar perubatan pernah saya tanya, kalau seorang meninggal dunia itu berapa lama dia jadi kaku? Dia kata 5 atau 6 jam. Selepas 5-6 jam dia akan kaku. Ya, kalau lurus tak boleh bengkok, kalau bengkok tak boleh lurus. Tapi insya-Allah kalau seorang itu meninggal dunia dalam keadaan didudukkan oleh Allah dalam keadaan hakikat bismillah, dia akan menjadi mayat itu, jenazah itu menjadi seperti orang hidup, tidak kaku. Dan ini terbukti. Pernah saya saksikan 4 atau 5 orang yang sudah meninggal dunia lebih daripada 2 jam, tapi mayatnya seperti orang hidup, tangan dan semua kepala seperti orang hidup. Tapi kita berzikir bukanlah kerana nak itu, ya. Kita zikir
nakkan Allah seperti yang dilakukan oleh para sahabat. Yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Mereka itu ingat menyebut nama Tuhan mereka Allah sepanjang siang dan malam yang mereka mau Allah. Bila kita mau Allah, insya-Allah Allah akan kurniakan perkara yang terbaik untuk kita. Daripada sinilah ya, maka kalau kita ingin dapat uswah hasanah Rasulullah SAW, syaratnya mesti berzikir banyak-banyak. Maukan Allah, maukan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu ada uswah hasanah. Bagi siapa yang maukan Allah, maukan akhirat dan berzikir banyak-banyak. Semuanya ada. Semuanya ada ya, apa yang saya sebut tadi. Zikir, sebut Allah banyak-banyak. Insya-Allah kita mau Allah, dengan sendirinya kita akan dapat kebaikan akhirat. Inilah syarat utama. Ya, karena Rasulullah SAW asas hidup zahir batin Rasulullah inilah zikir, mau Allah, mau kebaikan akhirat. Insya-Allah kita tak akan sesat, tak akan lari daripada sunnah, daripada Quran. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah secara ringkas konsep bismillah ya. Kemudian konsep billah. Konsep billah. Bila kita sudah disampaikan oleh Allah ke hakikat bismillah, kita tadi seolah-olah melihat Allah. Itu artinya kita difanakan. Kalau seorang itu tidak difanakan, ya, dia tidak akan merasa seolah-olah melihat Allah. Jadi bila kita disampaikan oleh Allah pada hakikat bismillah, berarti kita difanakan. Bila sebut fanakan ni kita pun tak tahu apa yang dimaksudkan difanakan. Kita boleh fahami daripada pengalaman Nabi Musa, difanakan oleh Allah. Makna difanakan itu dihilangkan. Apa yang dihilangkan daripada Nabi Musa? Pertama sekali pendengaran Nabi Musa hilang. Daya pendengaran tak ada, hilang. Supaya Nabi Musa disampaikan oleh Allah, hanya yang mendengar itu Allah. Ya. Supaya Nabi Musa sampai kepada hakikat sifat sama, bahawa Allah saja yang mendengar. Pertama dihilangkan pendengar, difanakan. Kedua difanakan penglihatan Nabi Musa, sehingga dia tak nampak apa pun. Bukit Tursina yang tersekam tadi hilang, semua kejadian hilang, tak nampak. Artinya Allah sampaikan kepada Nabi Musa hakikat sifat basar. Ya. Kemudian yang ketiga, daya dan kekuatan. Nabi Musa hilang, jadi lembik, jatuh tersungkur. Wa kharra Musa sa'iqa, hilang. Supaya sampailah kepada qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Hakikat qudrat dan iradah Allah, hakikat la haula wala quwata illa billah. Akhir sekali wujud diri pun hilang. Wujud diri pun hilang. Ini makna fana. Nabi Musa difanakan. Artinya Nabi Musa ketika itu sampai kepada hakikat bismillah. Sebab itulah tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca ya, pandangan Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi tentang fana, beliau menerangkan seorang yang fana itu ada dua syarat. Ada dua syarat. Syarat yang pertama, semua sifat jahat, sifat buruk zahir dan batin difanakan oleh Allah. Maknanya orang itu tidak ada sifat yang jahat pada zahir, perangai zahir dan batin. Keadaan hati semua sudah elok.
Yang kedua, hati tidak ingat kecuali Allah saja. Itu dua syarat. Kalau ada dua syarat ini barulah fana. Sebab itu nak ingat Allah saja itu mesti sampai ke tingkat Bismillah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila Allah tingkatkan daripada hakikat Bismillah, berarti kita ditingkatkan oleh Allah, diletakkan oleh Allah ke tingkat billah, dengan Allah. Ini tingkat yang lebih tinggi lagi. Dengan Allah artinya orang ini nanti apa saja yang dilakukan, apa saja yang dicakap, apa saja yang didengar, apa saja, semuanya billah. Hilang perbuatan diri, semua hilang. Memandang semuanya itu Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita gunakan hadis qudsi untuk memahami, semua hilang perbuatan diri yang dirasa perbuatan Allah. Kalau kita nak faham, tuan-tuan, gunakan sebuah hadis qudsi. Hadis qudsi ini menyebut tentang wali Allah. Dan hadis qudsi ini hadis yang sahih. Kalau orang Wahabi, kalau seorang ulama Wahabi gunakan hadis ini, berarti insya-Allah jaminlah sahihnya. Kenapa? Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya tentang wali-wali Allah, beliau menggunakan hadis ini. Dan ramai ulama Wahabi saya tengok menggunakan hadis ini. Hadis ini berbunyi gini: Man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi wa ma taqarraba 'abdi ilayya bi syai'in uhibbuhu ahabbahu mimma aftaratuhu alaihi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza akhbabtuhu kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubsitu biha wa rijlahu allati yamshi biha fa idza sa'alani la u'tiyannahu fa idza ista'adzani la u'idannahu. Maksudnya, siapa yang memusuhi seseorang waliku, maka aku istiharkan perang terhadapnya. Ini maknanya kita tak boleh nak memusuhi wali-wali Allah. Dosa besar. Allah sangat marah. Ya. Tidak ada sesuatu yang diamalkan oleh seorang hambaku untuk menghampirkan diri kepada aku yang paling aku sukai selain daripada yang aku fardukan. Wali-wali Allah ni dia buat yang difardukan sungguh-sungguh. Ya. Tetapi hambaku yang telah melakukan yang difardukan itu sentiasa menghampirkan diri kepada aku dengan melakukan perkara-perkara yang disunatkan sehingga aku kasih kepadanya. Wali Allah ni dah buat yang fardu, banyakkan yang disunatkan, Allah kasih. Inilah tuan-tuan yang kita nak perhatikan. Apabila aku telah kasih pada seseorang hambaku, maka aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar. Nabi Musa tadi kan, dihilangkan pendengarannya, barulah Nabi Musa sesudah itu bila dia mendengar, dia rasa dengan Allah, bukan dengan pendengarannya. Boleh faham tak ni? Boleh. Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat. Jadi pendengaran Nabi Musa, bila dia mendengar, dia melihat, semuanya billah, ya, dengan kuasa Allah, qudrat iradah Allah. Ya. Aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa. Hilang daya kekuatan Nabi Musa, hilang. Dia rasa daya kekuatannya Allah, dia pandang Allah, pandang hakikat. Kalau kita ni pandang syariat, kan kita mendengar dengan telinga. Bila telinga kita rosak, memang saya tak dengar lah, rosak. Kita tak ingat pun Allah. Bila mata kita rosak, mata saya tak nampak.
kita tak ingat ya tentang Allah Subhanahu wa taala. Dan aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Jadi daya dan kekuatan ya, wali Allah itu dirasa semuanya billah, hilang. Maknanya semuanya dengan hakikat. Ini jadi sampurna. Maknanya sampurna sifat kehambaannya, sampurna tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini billah. Nabi Muhammad pun begitu juga, sama saja, bukan wali-wali Allah. Nabi Muhammad satu ketika tuan-tuan dia terlintas ya, terlintas macam mana, aduh susahnya hadapi umat aku ni, hadapi orang Quraisy ini ya. Lalu turun ayat, fasbir ya Muhammad, engkau sabar. Bukan Nabi Muhammad tak sabar, sabar dah, sabarlah terus. Tapi disambung setelah wasbir wa ma sabruka illa billah. Kesabaranmu itu ya Muhammad akan berlaku bila billah. Jadi Nabi Muhammad buat sesuatu pun semuanya billah. Sebab itu tuan-tuan, Allah bukakan rahsia kemenangan orang-orang Islam dalam perang, pembunuhan orang-orang kafir dalam peperangan, supaya kita sampai kepada hakikat perbuatan Allah Subhanahu wa taala, supaya kita sampai kepada billah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma qatalahum walakinna Allah falam yaqtuluhum walakinna Allah qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah rama. Orang-orang kafir yang terbunuh dalam peperangan itu, falam yaqtuluhum, bukanlah tentera Islam yang membunuh mereka. Tuan-tuan ni Allah tegaskan, orang-orang kafir, tentera kafir itu mati dalam peperangan. Allah SWT tegaskan falam yaqtuluhum, bukan tentera Islam yang membunuh mereka. Walakin Allah qatalahum, akan tapi Allah yang membunuh mereka. Allah ajar hakikat pembunuhan itu ialah Allah. Macam mana kita nak terima kalau pakai akal? Tak masuk akal. Karena akal, daya akal ni al-aqlu lil maqulat. Akal itu boleh menerima yang masuk akal. Tentera Islam yang membunuh orang kafir, tapi Allah nafikan falam yaqtuluhum, bukan tentera Islam yang membunuh mereka. Walakinnallaha qatalahum, akan tapi Allah yang membunuh mereka. Lalu disambung, wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Ya Muhammad, ketika engkau lepaskan anak panah kepada orang-orang kafir sehingga orang kafir itu terpanah mati, bukan engkau yang memanah, tapi Allah yang memanah. Macam mana tuan-tuan? Memang kita tak boleh nak terima, kerana akal, ilmu kita pada akal, pahaman kita pada akal, susah. Kalau kita pernah diletakkan oleh Allah pada hakikat bismillah, berarti kita boleh guna hati. Kemudian diletakkan oleh Allah dalam hakikat billah, barulah betul. Dalam ilmu tauhid pun kita sudah diajar, bukan dalam tasawuf saja, cuma kita tak perhati. Dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah kita diajar 3 hubungan. Apa dia? Sebab, musabbab, musabbibal asbab. Sebab, musabbab dan musabbibal asbab. Sebab tadi apa ni? Pedang atau senjata orang Islam kena ke tubuh orang kafir. Ini panjungan orang Islam itu sebab. Musabbab, orang kafir mati
Tapi ada satu lagi yang kita mesti percaya, musabbibal asbab, qadrat dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Jadi hakikat ini tuan-tuan, hakikat billah itu ialah memandang musabbibal asbab, tidak memandang sebab. Sebab itu dalam ilmu tauhid, ya, saya ingat, ya, tentang qadrat iradah dicontohkan dalam kitab itu, kitab darjah 4 ketika saya belajar sekolah agama Johor, ya. Misalnya apa? Pisau dengan ruti. Bila pisau itu digunakan untuk memotong ruti, ya, siapa mengiktikadkan, sesiapa yang mengiktikadkan pisau itulah yang memutuskan ruti, kafirlah dia. Betul tak? Maka dikehendaki dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang memutuskan ruti itu hakikatnya ialah Allah. Barulah betul. Tapi kita tak boleh, kalau gitu jangan pakai pisau, tengok saja nanti Allah putuskan. Ini jadi orang bodoh. Jadi dalam hal ini tuan-tuan kita diajar jangan jadi seorang yang bodoh dan jangan menjadi seorang yang jahil. Jadilah seorang yang cerdik, nak potong roti mesti pakai pisau. Kalau tak mau pakai pisau, ini bodoh sangat, macam tak berakal. Ayo kita guna pisau. Bila kita guna pisau, roti sudah terpotong, jangan jadi jahil, mesti alim. Allah yang memutuskan. Kalau kita kata pisau yang memutuskan, kafir, kita jahil. Jadi itulah, ya, konsep billah. Itulah rahsia apa? Rahsia bismillah kemudian ditingkatkan Allah kepada billah, yaitu apabila seorang itu sampai ke tingkat ihsan. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Akhir sekali tuan-tuan, saya nak ajak tuan-tuan mengingati atau memahami atau menambahkan kepahaman yang telah saya terangkan tadi dengan keterangan yang dibuat oleh seorang ahli hadis, yaitu Ibnu Rajab Al-Hambali dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam. Beliau ada menerangkan hadis tentang al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, yang saya gunakan untuk memahami hakikat konsep bismillah dan billah tadi. Begini, kata Ibnu Rajab Al-Hambali, bila seseorang itu sampai ke peringkat pertama, karena hadis tentang ihsan ini ada dua tahap. Tahap yang pertama, anta abudallah ka'annaka tarahu. Kata Ibnu Rajab Al-Hambali, bila kita disampaikan oleh Allah di tahap yang pertama ini, maka ketika itulah Allah limpahkan ke dalam hati kita ma'rifatullah, ditingkatkan ilmu kita kepada ma'rifah. Ketika itu kita boleh dipanggil sebagai orang yang arif billah. Tetapi oleh kerana dalam keadaan fana, seorang yang berada dalam keadaan fana, sifat kehambaannya tidak sempurna. Maka kata beliau, ketika berada di tahap pertama ini, orang tersebut boleh disebut sebagai al-arif an-naqis, seorang mukmin yang arif billah tetapi naqis, sifat kehambaannya kurang. Coba kita pahami tuan-tuan, Ashabul Kahfi berada dalam gua itu selama 309 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Walabisu fi kahfihim salasami'atin sinina wa zadu tis'a. 309 tahun tidak buat apa. Ini berarti apa yang Allah suruh tidak dilakukan selama 309 tahun. Tapi tidak salah. Bagaimanapun naqis, karena tidak melakukan apa yang disuruh oleh Allah. Walaupun tak salah, tidak berusaha, tapi naqis. Inilah dimaksudkan oleh Ibnu Rajab Al-Hambali, ya, sebagai arif yang naqis. Tetapi apabila sampai ke tahap yang kedua, fa in lam takun taru fa innahu yaraka,
ketika itulah orang tersebut sifat kehambaan orang tersebut akan jadi sempurna, karena dikeluarkan oleh Allah daripada keadaan fana menjadi orang yang orang yang baqa' billah, sifat kehambaannya sempurna. Jadi ketika itu kata Ibn Rajab Hambali boleh kita panggil sebagai al-arif al-kamil, orang yang arif lagi sempurna sifat kehambaannya. Kalau tuan-tuan nak dapat jawapan insanul kamil, inilah insanul kamil. Bila dapat mencapai tingkat ihsan tahap pertama, kemudian tingkatkan oleh Allah ke tingkat tahap yang terakhir. Jadilah insan al-kamil. Jadi daripada sini tuan-tuan kesimpulannya, bismillah dimulai daripada bismillah, diakhiri dengan billah, untuk mencapai ketakwaan dan tawakal seorang hamba Allah yang sempurna. Fikir setakat ini saja, kerana masa dah habis ya, kita nak merehat. Jadi setakat ini saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mungkin pertanyaan-pertanyaan nantilah lepas kita minum ni. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.